Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sha'aba idza syi'ta sahla. Nawaina ta'allum wa ta'lim, tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wa intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ittiba' mardhatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Kita sampai kepada ayat yang ke-61. A'udzubillahi minasyaitonir rajim, surat Al-Baqarah 61. Soalnya mushaf yang dipakai oleh perempuan apa terjemahan yang apa? Yang biasa. Ada Al-Quran yang baru dikeluarkan. Mana itu Tuhan? Dari satu setengah. Quran yang warna biru. Yang terjemahan perkata dan ada di punya tafsiran seperti itu ada juga macam itu. Terjemahan perkata dan juga ada tafsirannya di tepi untuk kita memahami perkata daripada ayat dan juga untuk memahami tafsiran. Dia memahami Al-Quran melalui lafaz itu tidak dibenarkan. Memahami Al-Quran melalui kata-kata itu, by word, itu tak boleh untuk kita nak sampai kepada pemahaman yang benar. Tapi untuk mengetahui arti kata itu apa dalam Quran boleh. Jadi kalau yang mempunyai Quran ada terjemahan perkata dan ada tafsiran di tepi. Untuk memahaminya itu mesti daripada yang ada di tepi. Itu pun masih perlu lagi kepada tafsiran lagi. Terkadang terlalu general sehingga tak boleh untuk dipahami dengan terlalu general sehingga kita tak boleh nak faham maksudnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Dan ingatlah ketika kamu berkata, wahai Musa, kami tidak sabar jika makanan itu sejenis sahaja. Sebab itu mintalah untuk kami kepada Tuhanmu supaya ditumbuhkannya untuk kami dari apa-apa yang ditumbuhkan bumi, yaitu sayur-sayuran, mentimun, bawang putih, kacang dal, dan bawang merah. Berkata Musa, mahukah kamu menukar benda yang baik dengan yang buruk? Berangkatlah kamu ke kota. Di sana kamu akan mendapati apa yang kamu minta. Lalu mereka itu ditimpa kehinaan dan kemiskinan. Dan mereka kembali mendapat kemarahan dari Allah. Demikian itu kerana mereka tidak beriman dengan ayat-ayat Allah dan membunuh nabi-nabi tanpa kebenaran. Demikian itu
sebab mereka derhaka dan melampaui batas. Ayat masih menyentuh tentang kerana perbuatan-perbuatan kufur nikmat Bani Israel kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana disebut dalam Al-Quran kalimat wa'id dan ingatlah, yang ingin membawa kita punya minda akan satu kejadian yang sudah terjadi dan mengambil iktibar daripada kejadian itu, kerana kita disuruh untuk mengingat akan kejadian itu. Dalam ayat-ayat sebelumnya pun Allah menceritakan wa'id, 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 dan ingatlah, wa idzastaqa Musa, dan ketika Nabi Musa itu meminta air untuk kaumnya, ingatlah. Maknanya di situ mengambil iktibar nikmat adanya air di tempat yang tak mungkin muncul air di situ. Allah suruh ingat. Allah suruh ingat kepada nikmat makanan al-manna was-salwa. Allah suruh mengingat supaya bagaimana Allah menyelamatkan mereka daripada kejaran Bani Israel. Semua itu disuruh untuk kita atau Bani Israel mengingati tentang apa yang sudah diberikan oleh Allah, yang sudah terlalu banyak dan terlalu besar. Akan tetapi kekufuran kepada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala daripada Bani Israel menyebabkan Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada mereka itu untuk mengingati. Mereka tak disuruh ingat akan nikmat kecuali mereka kufur nikmat. Dari yang berlaku kepada Bani Israel mengingatkan kepada kita agar supaya kita tidak mempunyai perangai kufur nikmat. Kufur nikmat artinya kufur kepada nikmat. Kenapa orang yang kufur nikmat, yang tidak bersyukur kepada nikmat itu namanya kufur nikmat? Kenapa dikatakan kufur? Sebab iman itu dibagi menjadi dua bahagian. Tonggak iman ada dua. Yang pertama sabar, yang kedua syukur. Kata baginda Rasulullah SAW, al-imanu sinfan. Iman itu ada dua. Fasinfun kesabri, bahagian yang pertama dalam sabar. Wasinfun tsani bisyukri, dan bahagian yang kedua itu dalam syukur. Oleh kerana syukur itu pecahan yang kedua daripada iman, seseorang yang tidak bersyukur maka dia tidak dikatakan beriman. Maksud daripada tidak beriman itu bukan keluar daripada agama Allah, tidak. Tapi kufur, tidak bersyukur itu artinya kufur dalam nikmat. Bukan kufur artinya dia orang bukan Islam, tapi kufur nikmat. Kufur ini artinya daripada kafara. Mungkin dalam bahasa Inggris pun juga disebutkan kafir. Apa itu kafir? Penutup. Ya kan? Itulah bahasanya. Saya tak pandai sangat sebut dalam bahasa Inggris. Tapi dalam bahasa Arab daripada kafara artinya itu adalah penutup. Orang kafir dikatakan kafir disebabkan hatinya tertutup daripada kenal Allah sebagai Tuhan. Orang yang kafir di dalam nikmat disebabkan oleh kerana hatinya tertutup untuk mengingati Allah sebagai pemberi nikmat supaya dia bersyukur. Maka dikatakan kufrun ni'mah, kafir di dalam nikmat, tapi bukan kafir dalam akidah. Kecuali kalau dia meyakini adanya Tuhan selain Allah atau tidak meyakini adanya Allah, baru itu dikatakan kafir yang menjejaskan kepada akidahnya dan keimanannya kepada Allah atau tauhidnya kepada Allah. Dan di dalam hal ini Allah ingin mengingatkan bahagian terpenting di dalam iman, yaitu mengingati nikmat. Mengingati nikmat yang saya maksudkan syukur. Sebab syukur itu bahagian kedua daripada iman. Bagaimana seseorang itu bersyukur? Seseorang bersyukur dengan menggunakan dengan dua kaifiyah. Kaifiyah yang pertama itu adalah melalui lisan. Bagaimanakah seseorang bersyukur melalui lisan? Kata baginda Rasulullah SAW,
seseorang ma an'amallahu ala 'abdin faqala alhamdulillah illa wa kana alhamdulillahi aktsar min ni'mah. Tidak ada seorang hamba itu diberi nikmat oleh Allah lalu hamba itu mengucap alhamdulillah, melainkan kalimat alhamdulillah itu lebih besar daripada nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua kalimat alhamdulillah. Bahkan seseorang yang bila mana melihat kepada sesuatu perkara buruk berlaku kepada orang lain, kemudian dia bersyukur perkara buruk itu tidak menimpa kepada dirinya, ingat bahwasanya perkara buruk itu yang menimpa kepada orang lain, dirinya terselamat daripada perkara buruk itu, satu nikmat dari Allah karena dirinya diselamatkan daripada perkara buruk itu. Maka bila mana dia mengucap alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa tafdila illa ufiya min dzalikal amrad. Dia secara khusus, Nabi ajarkan secara khusus kepada orang yang tertimpa satu musibah, apa saja jenis musibahnya. Kata baginda Rasulullah SAW, barang siapa yang mengucap kepada seseorang yang diduga oleh Allah dengan satu dugaan, alhamdulillah, segala puji bagi Allah, alladzi afani, yang telah memelihara aku, mimma ibtalaka bihi, daripada dugaan yang Allah menduga kepada kamu, orang yang terkena musibah itu, wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa, dan memuliakan aku daripada banyak-banyak makhluk Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan tidak diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, mimman khalaqa tafdila, dengan kemuliaan dari Allah, illa ufi min dzalikal amr. Orang yang mengucap itu akan diselamatkan daripada bala yang menimpa kepada orang yang terkena musibah itu. Baik itu orang sakit, baik itu orang apa. Bukan kita seronok dengan musibah yang menimpa kepada orang itu, tidak, tapi kita bersyukur karena musibah